Mae'r gofod yn llawn o gerrig, o gomedau I asteroids a meteorites, ond meteorites ydy'n carreg gofod ni. Ac fel laniodd hi yng Nghymru yn oriau man y bore ar Fedi'r 11 1949. Roedd pentref bach BEDDGELERT yn Eryri yn dawel, ond roedd y tawelwch hwnnw ar fi'n cael ei chwalu achos roedd carreg fach yn teithio ar gyflymder o rhwng 25 a 120,000 o filltiroedd yr awr. Roedd y meteorite yn anelu am westy'r tywysog Llywelyn yng nghanol y pentref. Doedd o ddim yn gwneud hynny'n fwriadol wrth gwrs achos carreg ydi o, heb y gallu wneud ei benderfyniadau ei hun. Y bore wedyn, daeth perchenog y gwesti o hyd i'r meteorite. Roedd y garreg tua'r un maint a pêl griced, ac roedd twll maint pêl griced yn y to. Yn ôl y sôn, roedd y garreg yn dal I fod yn gynnes. Ar ôl I ddynion pwysig mewn siwtiau gyrraedd BEDDGELERT I ymchwilio I mewn i'r hyn digwyddodd, cafodd y garreg ei chludo i'r Natural History Museum yn Llundain. Holltwyd y garreg yn ddwy ac anfonwyd yr hanner arall I Gaerdydd i'w harddangos yn yr amgueddfa genedlaethol.